รุ่นสุดสุดเลยบ่งแม่บ่งปอนต่อมีในโจรวมตัวสนายรุ่นสุดสุดเลยสำหรับปรึกทั้งไอ้ตันนี่ตุ่มนี่ปีกลางไอ้บ่งปอนต่อชิเจนี่เลย Tao bong bong tụi này ai comment cho chạy như lên bàn. สวัสดีพงษ์แม่บ่าวปอนสำหรับเพลงนี้บาจุ่มเรียบซัวเพียปิกุลขมาบาจุ่มเรียบซัวปิกุลขมาบาปิกุลขมาปีบาจุ่มเรียบซัวให้มาเยอะนี่ก็คือปิกุลขมาปีสกามันนังกาสอบสายเวลาคนขมา ก็รู้ว่าเติร์ดนักเรียนที่ฮอตบานเติร์ดรบุลรบุลในคือเมื่อคืนนี้นึงคลับจวบปาดเซอร์นึงคลับจราจรเซอร์นึงคลับจราจรจวบปาดกอดปูเซอร์นึงคลับยังกดใจบุกโกจราภาษาบันดาภาษาบันดาก็ใจบุกโกจราจำเนื้อเปิดดังสมาร์ทเพียบกอดเนื้อเปลี่ยนจำเนื้อจะฝากขอฝากขาดแต่ไทยไม่ไทยบุกโกละบันจราบ้าจำเรียบซัวนู โอวันตินจอมเยอะมาจะเบียบซัวอัดติดเตมออเตอร์ออเตอร์ให้มาอาริเต้ก็มีเตปซอลเลยก่อนละอ่อนละอ่อนมินาโซสุดเลยมาจะเบียบซัวอัดติดเตมยืนต้นก่อนมีเตปซอลก่อนละอ่อนสำคัญออเดกอดปังเริงวินัยไอสับสับเยี่ยมมัดแต่สับกรูระมัด สนับครูเปล่ามีในนักการบังคับดังตัวนิติโครนไอ้กรมสมบูรณ์เนี่ยอย่าใครทักกรมสมบูรณ์เนี่ยปิดอัตเตเต้ไปจะเปล่าเปลือมันดอมมาสนามเดียดเนื้อก้อนนังสางเกี่ยวกับมวยแล้วอ๋อพวกก็เชียร์ประเภทกีฬาสู้สวดอาวุธทุนอะไรสู้สวดอาวุธทุนอะไรเจ็บใส่จัดหนึ่งชั้นแต่บอกก่อนล้อ แต่เจ้าก่อนอาจจะอนาคตบอกสัญญาก่อนเนื้อแต่ประต่อการบอกขาดมีบินในนักการบอกขาดก่อนคลาจิคลาก่อนอ้อสมัยปุ่งไม่บอกโอนแฟนก่อนตัวลูกครูลือทาปิสมบัติดับสนามกรอยก่อนเนื้อแต่ปนังมันด้วยจำรานตนาเตตาเปิดอ้อลูกครูเมื่อมันดังได้ดับสนามเจียวดับสนามเจียว แต่สำคัญสมมาตรกอดจีจีกลาโกตีมุ้ยให้กอดจีกลาโกระโบมพอดขนมบวชศาสตร์ปนากรขมายได้ได้ยืมต้นได้สโลปจีไปเพียบเฮยได้สมมาตรพีบเลื่อนมพอดขนมบวชเพชรกลาปนากรขมายเนี่ยขนมบวชศาสตร์ปนากรขมายคืออันใดเมียนเนี่ยกลาได้เมียน ประวัติเมียนชันเตะเมียนแบบโดงกรมสะทอจากในการประกวดเกิดได้เมียนเนี่ยให้บอสนเจียดับสนามเจียกอดเนยแต่ปนังยิมสบายจัดเวงยิมสบายจัดเวงยิมสบายจัดเวงได้สากลมันทะเลกอดมันล่างกอดเนยแต่ปนังกือยิมสบายจัดเวงยิมสบายจัดได้สาเอาไว้ได้ยิมเฟื่อถ้ากอดเทบ้าปนังแต่ยิมช่วยเจียตาบายเจียมมันบายเจียมมันเทได้บายจะอา จกรอบหรือลังเลยอาศัยหรือเพียบจะสลายหนุบกอดมาสัญญากรณ์เนื้อจัดกอดเนื้อประเด็นการบังคับกดสลายการบังคับกดรอเปรียบเรียชราสมัยการบังคับการบีบวัดครูนกดการตลอดตะมุกเตียนเยื่อรุ่มเตอร์กระลาโก้หนึ่งขลับยมมันเจ็ดสดก็ได้สำคัญพอออนสู้แต่มันมกเลยเพื่อบอมป์เนี่ยกองโตรยมดังยมทบเธอบิดโอชราหน่อย
nhóm dễ tập vào sân hạ môi sân hạ chi cái là mình nè để chập đầu bay khai ở tổng toàn che ấy không ta vay đầy on số ba bạc cọt vay đầy toàn chương mình số ba bạc cọt toàn chương không tại cọt ai bị vua luôn chia cả là co group kêu mình nè group bạch mình nè là bom bom để quan tru tập tu yoga ban hay sát sao quan hay bên gì mà sum bát bờ sân chi đăng à là cột cọt tiết lò tay của thay nhâm năng mình nhâm vô đăng chia ra nhâm đăng chia ra anh đi cả lo chụp biển lên sơi bờ cầm lang nhâm năng cầm lang nhung tay còn ha cây lá đại miền sầm mặt phía phải sang cái chmu ban bây giờ pe mà đo bay năm còn ba mà năng vi vì o p chơi vì o p vì on miên á vì on miên mà miên cái là một phen nông ban đà một phay sao đâm nhẹ hà sầm nhẹ bên tiếc và đào côn không ai dương om phải chia đào bọc cuột kéo bọc tiếc phải chia kê tự tu sửa chân kê tự tu sửa chân bọc chia bọc phết cái là mình chỗ nhom bị phết cái là bọc cuột chân bị mấy đồ lúc ru anh sư đây em miên cầm lang bài mà nâng cà phê ba cà phê này cà phê đến đây ô bài ấy ở cái tiêu ấy ấy cà phê sẽ chơi như lên lại chơi như lên trong hát bữa nào ba trong hát ở sầm lại chơi số ba này là hát mấy nhom lục kêu khuyên nhom bị cầm chia cầm châu chơi club lục kêu khăng nào ba đó con pu cục bạn ở quân chân hay có quân sẽ mẹ bố mẹ bố bố nhiều phên nè nơi cầm dưới cọng ở quân chân chẳng mơ nhóm của xa nhóm ở quân nơi cầm dưới cọng này mà xin nhóm miền phê tầm đây nhóm chọn tầm lên cầm dưới cọng bây giờ ai bán mà sắp ra này tại là nhóm chấp đâu mà miền nhật cho ra hơn lòng cảm ơn đồ bản nào không bê chân nón cơ rồi ở quân chấp chi bản nào mua được số bạc lọ mùi bốn sắt tờ lên phía tia bốn sắt có tờ lên phía tia còn vì ấy ta xót lối chả ơn điện ta có chưa hư còn nhóm chọn hạn là lực rô ba xuống đây lực rô ba xuống đây mới tập hụt nhóm xuống đây lưu tha sẵn hạ chanh lên tập liền thì thôi mẹ nó cũng sẵn hạ thức cao của cô chùm mùi nâng mà lê xí nơi thường ngày bút nâng cảm thi xúc bộ phai hay cảm thi hư bộ phai nâng có thừa cả ở bộ cuộn nơi phân mặt sắt club superfly là thời tiết tăng nóng sốt để lại chỉ cùng bước đó cụ nộp sốt à phát sốt à hay cái cứ chỉ cả của quân mũi bằng sủng phốt club phong bằng sủng phốt club superfly phong lúc đó do chẳng nào nên chúng ta quân bảo quân đang dùng mình nhóm mọt vô đó nhóm sơn dễ chờ nhóm sơn dễ chờ trong hát nào lục rù bát xong bát tiếp anh chẳng cô vi cái lâu hàm bờ vinh lộ nào lục rù bát ta có nhầm trong ai có vi cái lâu tầm hà bầm bay mình đó hàm bờ hàm bay cho đại biểu bà rô cu lâu vi ta khẩu mốc sắp bà rô cu vi tiết khẩu mốc sắp vi hà bầm buôn hơi tập bà tiết vì ở miền việt của bà rồi còn lâu về, đó còn về đó học sấp cái máu bị chán học mùi cho, học mùi cho còn lâu về thôi cho máu bị chán học của mùi không bận lại miệt cái thầm thầm, nhưng đằng ta sau sấp bắt tam bắt sấp bắt được cột tầm bảo qua thợ off man tầm hàm bay, qua thợ off man hàm bay, đã bảo hàm bơm tầng tịt, hay nào mỗi cái là coi dương để chập là miền mùa bay hay còn còn thời phở bề liệt cho ra hơn sầm đẹp sạch nhiệt sầm đẹp bom ôn để cho ngà cao vật hạt có thể nhiệt lẽ tròn tịch to là miền cam thì tổng thống mà nhân bom ôn hai con mà chùm rung vật hạt hơi hai đập pin lạc nạ ở cột pin lạc nạ mong sầm đẹp cao vật cuốn lớp đầu cuốn được play son được lại nà nơi phum gồm riêng nơi phum gồm riêng là sáng hát cho cảm ơn em mong bon sáng hát thức ca bậc cuối ngày một phải bổng pal sắm bát tiền bên chân có lâu hàm pal ba xa xa ca một hàng bậc kro na trên bậc cuối một lòng mà nói khó chặt cầm lang sụ đầy thôn em ba ở quân tràn sụ đầy lục kro ba sụ đầy sắm bát tiền bên chân ba trong một club lục kro nằm preso ba lục kro dùng mình cầm nang về
Attitude can the all look through Attitude can the all look through everyone man. So, bad or conjunct. Bad chum rib sure, contrained, be sure, one chai pray way. Some bad little hoax up, nung bad high. បាទក៏ដោះស្រាយអូណាអូនសុខសប្បាយហើយជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនយើងអ្នកអង្គការបងអឺគូអត់បានទេសារលវលទៅមហាធម៌ចំឡាយហើយជូនពរបងប្អូនធ្វើដំណើរតាមផ្លូវអឺប្រកបដោយសុវត្ថិភាពល្អរត់ណាក៏រីផាយចប៉ាផាយចប៉ាពណ៌អរមហើយបានវាយចាញ់បានជាវាយចាញ់ កិលាវាចាញ់ឈ្នះធម្មតារំហើយសុខភាពអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តនិងសុខភាពគឺសំខាន់សំខាន់សំខាន់ណាសំខាន់ណាតែខ្ញុំរស់នៅផ្ទាល់ខ្ញុំតាំងពីមកពីអូស្ត្រាលីវិញខ្ញុំជួបបញ្ហាច្រើនខ្ញុំជួបបញ្ហាច្រើនដល់ប៉ះពាល់ស្ទើររំផ្លូវចិត្តខ្ញុំហើយប៉ះពាល់នឹងការបដិបត្តិដាក់ក្មេងរបស់ខ្ញុំតបប៉ះពាល់ដាក់ប្រដៅដាក់ក្មេងរបស់ខ្ញុំក្មេងខ្ញុំរស់ថ្ងៃក្មេងនៅក្លឹបខ្ញុំ40ម្នាក់ទាំងគូម្បឹកទាំងអីទៀតហើយគូម្បឹកខ្ញុំមួយថ្ងៃក្លឹបខ្ញុំ2ម្នាក់3ម្នាក់ហើយអ្នកជួយថតខ្ញុំម្នាក់ទៀត4ម្នាក់ក៏ចាប់ការចំណាយសម្រាប់ពួកគាត់4ម្នាក់ហើយចំណាយសម្រាប់ការហូបចុកក្នុងមួយខែមួយខែចំណាយច្រើនហើយចំណូលបានមកពីពីបណ្ដាលបានតិចហើយខ្ញុំក៏ព្យាយាមរកថវិកាតាមរយៈ Facebook តែអារម្មណ៍ចាអញ្ចឹងបណ្ដាកាលាសំខាន់បំផុតគឺសតិអារម្មណ៍នឹងមកអញ្ចឹងបណ្ដាកាលានៅក្លឹបខ្ញុំខ្ញុំមានដៃខ្ញុំខ្ញុំតឹងតែងទេចុះគឺខ្ញុំឲ្យគាត់នៅតែសុបនឹងការវឹកហាត់សុបនឹងការវឹកហាត់កុំបីស្រែងកំណត់ក្រៅពីការវឹកហាត់អីបើយើងមានទេពកោសល្យហើយរឿងស្អីញីរឿងសក់វែងអីប្រអាទៅថែសារសុខភាពថែតាសតិអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តផ្លូវកាយនឹង ស្វែងរកថវិកាស្វែងរកលុយសម្រាប់យើងខ្លួនឯងប្រើពេលបាន4-5ឆ្នាំសិនទៅសុំគិតតែយើងតស៊ូបាន 4-5 ឆ្នាំយើងមានផ្ទះយើងមានរបស់របរទៅយើងរស់ជាមនុស្សមួយដែលគេទទួលស្គាល់ហើយបញ្ញាធម្មឡើងអែនមកគ្រូបាទបាទបាទចង់ឲ្យលោកគ្រូហៅអ្នករិះគន់សម្បត្តិយកខ្ញុំ កំណត់មនុស្សម្នាក់ៗយើងមានកំណត់រៀងៗខ្លួនយើងមិនអាចថាគេបានទេគេមានកំណត់ផ្សេងតែការនិយាយនឹងវាអត់មានមូលដ្ឋានគ្រឹះធំទៅបើខ្ញុំធ្វើខ្ញុំដឹងខ្ញុំតាមដានគ្រប់ពេលវេលាអប់រំមនុស្សម្នាក់ៗបើបងប្អូនអ្នកធ្លាប់ដឹងដឹងហើយយើងចំតាកូនយើងម្នាក់វាពិបាកណាស់ហើយខ្ញុំអប់រំមនុស្ស 40នាក់នឹងក្លឹបវាពីជួបបញ្ហាច្រើនតែខ្ញុំព្យាយាមដោះស្រាយតាមកលៈទេសៈ តាមពេលវេលាតាមរវៃដែលខ្ញុំជួបបាទមេខ្ញុំផ្អើហើយរឿងស្រីទុកជូនមេចុះសវណ្ណៃល្មមអើយសវណ្ណៃល្មមគិតគូរអាយុច្រើនហើយកំទុកដល់ខ្ញុំខ្ញុំអាយុ 30 ជាងហើយកូនខ្ញុំទៅ 67 ខែហ្នឹងនឹងនៅតួនកូនអត់ផងមាន អ្នកប្រកួតនៅអូឡាំជាអលោកគ្រូកម្មវិធីសុបវ៉ៃសប្តាហ៍នេះអរប្រកួតអូឡាំជាទេប្រកួតនៅក្លឹបសុបវ៉ៃនៅបសិនគឺជាការសម្ពោធក្លឹបមួយនៅបសិនចូលបញ្ញាសោះវ៉ៃសោះហាយលោកគ្រូទេបញ្ញាកលាករមកពីក្លឹបលោកគ្រូឡើងប្រកួត ពេលគាត់វាអស់ពីសមត្ថភាពអញ្ចឹងស្នះចាញ់ភាកតិចណាស់ដែលគេរិះគន់បាទលោកគុនបាទថ្ងៃនេះអូននេះអូននេះចាន់គៀតចូលមើលផ្ទះអូនមកសុខសប្បាយអត់ហើយថ្ងៃហ្នឹងមានកម្មវិធីអត់ថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃទឹកផងថ្ងៃទឹកភាកច្រើនមានកម្មវិធីកម្មវិធីច្រើនហើយអ្នកមានមុខមានមាត់ពាក្យហនុមានបាទពាក្យហនុមានមកយើងយកធ្វើបានល្អដែរពាក្យហនុមានប្រើទៅពេលវេលាវិញពាក្យហនុមានស្ទើរចិត្តតិច ស្ទើរចិនតិចជេមិនក៏អត់ខឹងស្អីក៏អត់ខឹងមនុស្សសំខាន់ផលមានបេះដូងមានចន្ទៈជំនះចន្ទៈយើងចាប់ដើមចេះស្រឡាញ់ស្រីយើងចាប់ដើមចេះចង់មានគ្រួសារហើយតែចឹងយើងត្រូវខំប្រឹងខំប្រឹងដើម្បីអនាគតគ្រួសារយើងយើងខំប្រឹងដើម្បីវិញខំប្រឹងដើម្បីរកលុយ
và cơ sở mặt phía bờ như đô thải bạc ban chân như bọc cà nghi rồi miền thải bạc xóm ban chân tinh tia thì ấy nơi chụp chung của xa sáu bài chỉ vượt sáu bài và bây giờ cứ ta ọt lẽ dụ ca chứ chân tới chân tới chân tới chân tới ca như nơi dụ với này thì từ hồi lùi thà ruột lại lời lưu khu lại bàn miền ấy phê nhóm có hò mới nhóm chia lại lại lưu phong mai ông phong chung mưu bàm rồi nhạc này nè phê cụ phán có hò mai có bà là thư biết ô có sự miền phong mai ông phong thư ở đây phải chia ai khai phí những update mình tích mà xin nằm tiết bằng pin lạc nạ vinh mà cả môn gọi nó phó thả rù mua yếp bì mấy khê đọc khê bì xung bơ ba bì xung bơ bì xung bơ gọi là ổ đây mà dạ để thử ba lo cho ra bởi lần xung mặt phía bằng thêm lúc rù chân hạ bản đá tay gọi lô nhóm bài bàm ở dù xài xâm bài hát xô kịp hiếp chai chai hát xô kịp hiếp dù dù cho ra dòng khăn phục xô kịp hiếp thay khá luôn có mọi lạc chìa xì lửa chiên bằng nô bà em thử ba này còn bằng hát kia là chìa bà chăm rẽ xa và chuẩn bị xua cố bồn sất tên là bồn sất vay thường ngày nào bồn sất ở thơ ca bà cua thường ngày tất sắp là cơ rồi bó bồn sất tên là bồn sất tất tẹo bồn sất bay ra bồn sất chống tạo bay ra bồn sất à thì tế vay mà em nó cơ đồ đi bàn hai thà cô sơ lục hù ba lọ con chờ nó con chờ ai có chia sẻ và mà chuẩn bị cuốn cùng to pro ấy nhiều menu mà chuẩn là ngay ở to với chuẩn áp pin lâu rom mà on gì khá đại mê niêng ngon anh mê niêng châu tu sơn hà thiên mê niêng chu bì chồng dạ say sạn chu bì nhóm mà số một đó có ba chồng miệp xua ba chồng miệp xua không môi say miệp xua bình an số mình đang cầm mình mua nhầm an toàn bình an số top fan nhầm này cầm mình mấy nhầm an toàn đang lột đoan nào bao nhầm an toàn không bao châu mới cầm mình xa thiệt bạn sắm bát bay đừng nghĩ năng sầu riêng để chẹn nào bao na sầu chỉ chẹn na sầu chẹn na sầu na sầu riêng để chẹn mình na sầu riêng cái đồng pin rồi để chẹn đấy về đâu khai để chẹn chứ ngay ấy mong là sốc là đồng mai mai là còn mà ông pin còn mà lì còn mà cà phô đồng pin gọi tôi mà tập thể lúc ru làm bạc cuột ngày na nhầm bạc cuột hòa ngay vậy nè bạc nghề ở nơi tầm niệm miền đó miệng bị bol chấm miệng xù lục rù ba chấm miệng xù lục rù một lần nào cái gì ở ở bàn tay ông cha cha ở bàn tay thế đại sang nơi này là vừa càng như chưa ăn ở bàn tay rồi thằng nào cái gì đấy nhóm đào tạm khai nhóm mà sơ đào bàn đào không am để chấm miệng xù lục rù ba chấm miệng xù rồi thằng nào rồi thì về bài hai bài bài sập đam muốn ba đại sao rom phơi chết quả sơ lọ đã xa xót về em là lục rù mà đã xa xót về em đã xa xót về em mới biết xa tiền đã xa xót nơi tư tùm rung tê chê tư riêng cài này còn được khám mê mà còn được mẹ cả về đã xa xót anh à cốt bảo sân dù con nơi đã bằng to sạp sạp cao rung một nhóm chê dương không thuộc khó cốt có chứ có là có lỗ mà nè nông chất bộ nông chất ở bụng mẹ bóng bộ nè con trô này đã xa xúc có mạch vay tùm rung về trên châu lô nè lô mẹ tên nhưng sao lãnh ca bà cột bà cột lô hay nhầm nằm một bình ở vầy đã cột khóa khát và thèm tình nông tình nông tình nông tùm rộm gọt bình vầy bình lạc nạ tới cột khóa chìa là cột lô mẹ đã xa xúc mà lô bê ní cột tùm bà cột mà nó tùm bơm bầy bà cột bầm bầy bà cột đấy được anh can và các đá cột khan du cột khan du mà bình su huyền bình riêng cái về thở phở bê lia hay pi bộ cột trong cái này các đá có thở sơ bàn o đây hay có tắc chất cột có nữa khom phẳng này có khom phẳng ba ngày này miệng mờ và miệng mờ châu mờ thì là mày giờ ôn mặt chân ơi đó có lên tẹt toàn cụ sót à ôn lời tâm sự bố sự bái mà lên tẹt toàn cụ sót miệng mờ lời lục rù phan lo lo chờ đợi nè lo chờ đợi nè ngay lo lo chờ đợi mà để sao miền bông mai bông phổ như
chui tụng đồng bông rong khá là miền xe đặc năng cao cục rong hay miền tam là cầm hôn trên đại cụ xã ca so hoàn pi cầm hôn đại có chui nó bị cày còn là tụ phải tụ trong dập tiết á chờ nhà bị hộp ở chờ trong dập tiết tại vậy để cả sài lan ở đây miền đã chui mẹ cục công chẳng cứ nhóm đây là miền cầm năng trên năng cao phơi có thà bị khá là bị chui có ba lại bị chui có ba là chỗ nào chi bảo một khá là bỏ ngay ở miền này các mình đi khen mình đi đa tam khát con sơ lục kru ọt châu rùm đại đại lực tế nhưng mà bông sắc xa sân nhưng mà bông sắc xa sân nhưng mà bông sắc xa thì hay kháng cảm thấy có kê tẹo tốn là tại là cảm sơ nhóm vì sơ nhóm chả đoán mình đã viết khúc viết khúc sơ nhóm chả đoán bản năng ấy mà tất chỗ nào chanh đọc nè ấy thật tại viết khúc về viết khúc về tại chẳng nhóm miền cảm thấy là nhóm thử viết nhóm biết là cảm thấy nhóm này top fan mà xin nam hơi free ao mùi mô lực rồi nâng ngay hát ấy tế ao xài gì kì ao lâu bị ổ thiết nâng ngay tại bộ màu đó khá lấp lô trẻ ổ ao gì bao nì chưa kia đó cô nôn tao khó phê á chẳng mơ ngay nà tùm nế tư hàng ổn quý bạc phê là phê nó tẹt lên nó đang quay lại lên khán lại pay you quay lại lên hay pay pay verify nhóm có hôm bao màn khai ai hay lại nó kinh bông mai bông bông dương nó quan thôi để cho tôi xin làm mà thôi đây hay video video ấy kinh bông bông dương cầm mình ấy miền lai miền ấy chả ra đời ta bông bông quan tro bạn ở quân chả ra xem nhà bông mai bông bông đã quan tro nhóm bạn ở quân chả ra lúc kêu lo toát tại con sơ lo đại sơ nhóm chốt khói lo đi lo chiêng nhóm tiết là sơ nhóm chốt khói à nhóm cán đã bực quân nhóm chưa bực phê cả làm mà toàn sơ sơ khát tổng long quạt vía chăng nhóm tập hàn bọc quạt ở vía chập loài cái chập lồng bay giờ luôn tới cả là ở tàu vượt sông ma miền ở vượt sông ma vượt sông lam cứ lo là sơ nhóm một chốt khói như bom bồn là com to đằng cứ còn lo tràn còn lo tràn còn lo tràn trong vạc bài làm như công ấy miền chụp sọp ấy bài gì hay khi nông nhâm hiện gì đã nông sơn nam pi pon mà phải buồn mà sơn nam pi pon phải buồn thì khi nhâm nông mình đo thuần thiên nhâm màn tràn sơn nam pi pon phải buồn thì cả là coi nhâm trên bậc cuột sang ở bị khờ bài lúc đó bị bỏ off swing giang bạch đài giang bạch hải bị bỏ off swing còn miền ấy còn nơi có bậc cuột ban pi bậc cuột đây bị bỏ off swing prao tập pi bali sau nhâm bảo màn nè trong cao như prao tập pi bali đấy prao tập pi bali bà sân như con bà đồ chăn tẹo con bàn được hòa ngày nên hãy còn nhưng thay tầm năm thế đó tầm năm pi po lục pay bốn nhá bố con ai bố con on ra chiết bàn cho nó nhé phải cho ai chẳng tích pram nhé tiền nhưng hiện gì đó chẳng tích pram nhé tiền ở miền không ở miền ở an cùng mình khi nhóm tê mê bạc mê dù nè xong bạc mê dù ai bàn cho nông sâu bài play con trai hoài mê khiêm giờ là anh lục guru nè bát bát ở quân sơn thon sụp hiền ở quân trang văn sư vườn dòm dạ văn sư vườn dòm điệp sư guru mà ủa trong văn sư vườn lớp bát tân chân nè cảm ơn thưa em min ở đây bát tân chân nè và thà ở càng nghe thơ mà thưa em min là cụ phan của bạn nè mà thọ là cụ phan mà bát mề vườn dù ơi mề vườn bát chân mà bát mề vườn sinh ngạt đây nè lúc đó ai tới chúng mình ở bát này mì vườn nhầm tân áp bát đây bát xoa cùng chân nê chủ vô lúc đó ta ọt bát tới khá là bát ở đây thế chẳng mừng là tùm nê ta lời bác an công bình tình nghiệp bây rồi nè châu mơ ngô lời an nè trời mà tiên vô mơ nó mì vườn nè bát mì vườn nữa mì vườn lời ta thơ ca nghe với những mì vườn bát mì vườn chân càng nghe vào ngay miền này lo chuyện càng nghe phật đạo thế mề vườn ơi mề vườn càng nghe phật đạo là thọt vị tổ hồ lôi tam phê phong tam youtube phong sponsor phong group mong sai âm lực guru của lô sai pram của lô sai pram pe a nhóm phải chơi sai x e sai pram pe a khớp nhóm x e bạn mê cho nhóm mình hai thưa admin phong admin thường trong mấy đó nhưng nè thơ ca nghe lùi chờn chờn và nè lùi tích tích to su tốt lộ để cụ phán thơ thơ tăng bì bạc khai mà rối á đó là khai mà rối ô to su cái gì mà to su với to su à to su à to su à to su mình tên thơ tăng bì ọt bạc khai là hốt xong đang có bấy bá cái mà rồi bục thơ là hốt không bằng thơ lỡ phê ngộ lên lỡ phê cho hôm bà đời tại tạm nở chưa tạm nở đó mà
bà mẹ cho nhung lục rù chọn khởi bị bệnh nhà bay chấm bôi bị sầm bàn đằng nào bằng bàn lọ bàn bát chấm bơ sầm bàn mà bị rồi nào cái bên chấm thơ mà khli số phe lô tu số đại cổ bộ phe số lục rù miền nhà cổng thông bao màn nhà nhà cổng thông nhầm chấm số mắc miền pin nhà mà nhà chết còn o đây nhà thiết số đầm rầy tôi số mua quạt than già tại quạt trong đã số đầm rầy tôi mà nhà đi cài sầm bao tiền o cổng pu pu o đại trường thông trường ở thông trường anh tế tiền thông gia tế tiền nhà cổng phong thông đấy mà to su đôi ta anh tế nó mà sơn nam trape phải gì ai mà sơn nam mà khai đôi anh tế đó đừng chọn chật bom bồi là còn rồi chăn tép bé đô ca bức hát và còn miền này còn prape được bề lề đấy ông bữa thì không như mình có thôi mà lo cho vợ không mai cho vợ ấy su cũng làm con lo bữa thì không như mình có thôi mà lo đã xong mấy bậc cụ thằng ngày nào cô đã xong mấy nhóm chọn riêng cho mọi cô bậc cụ đã xong mấy cái nông khai mua những nông trồng khai cô bậc cụ cho mọi ông đã chết hay phải chỉ ai đam khai phải chỉ tung ngay bậc bảy ấy nhóm đã cô bậc cụ mà bậc cụ là club rồi mua người ta làm cho thanh niên cho mưa cả lâu quá sân để xong mấy lỡ còn lâu lâu chả ơn cả lâu pin còn là lăng thùng tạm mơ chả mơ phải chỉ nhóm riêng cho nông khai mua những pì bậc cụ đã còn lục kêu xâm hạt đài bà bồn sật tờ nà hà lục bồn sật có tờ lên tè còn mau bây thường anh ngay bồn sật sao vịt khẩm mai sai dạng ngân để lời xua rô xâm bán xóm xóm sắc xâm bán thế là cái tay là miếng máy cho ta đây là cây bạc cụt xin làm bạc cụt cái chọn làm trường trong việc giờ được thầm đá này tay bảo bạc cụt tầm mắt bằng bàn bạc cụt mấy nhầm lê nhầm thùng tí nhầm mơ bảo bạc cụt nhầm xuống bằng motor bảo trời hiến nhầm chọn lê nhầm thùng tí còn mời bạc cụt xuống xuống bên nhầm đại nhầm thùng tí cho ấy bên em thì xong sức ở sản dựng ngân bảo đồng tiền sản phẩm những cái tranh ở rốt nạn sử dụng tranh đó và ra rốt nạn sĩ có sản mẹo rộng các bạc cụt hay có miếng bài nhà sổ phí không ก็มีปัญหาสุขภาพไปปัญหาไปจะท้องเธอก็มีก็แพ้ไฟแพ้เช่นบนสลอแต่โดยมันเสยบานเลงกำพีทองๆบานบานกูจุ่ยจัดน้องครับครูตัวไอเอ็นนะครูบานกูจุ่ยจัดบอลครับย่อมมีตัวไอมีปัญญาแต่เลิกมีสวามมีสวามมีที่มีเดือดซาเมียนสังหะแต่กูทูจุ่ยจัดมีดอกปัญญาตัวตัวไอจะจุ่ยจัดเชียงเกបាទមេចុះខ្ញុំមិនហើយធ្វើ admin ផងការងារមកនោះតែមានភិរិនខ្មែរក្រមកាលណាបានប្រគល់អមក៏ប្រើពេលគាត់ប្រើពេលភិរិនខ្មែរក្រមក៏ប្រើពេលទីអឺសុខភាពចិត្តគាត់មានហើយតែគាត់ថាការវិវត្តខ្លួននិងការបកខានរបស់គាត់ទៅការប្រើពេលគាត់ចាប់អសូវបានទៅការប្រើពេលសំខាន់ដល់តែព្យាយាមជាយាមថ្ងៃណាមួយនឹងជោគជ័យមកជាយាមចង់ឲ្យបងសុនលេងកម្មវិធីធំធំដើមឡានបាទខ្ញុំចង់ដូចគ្នាតែធ្វើមិនគេអត់ចង់គេអត់គេដាក់អើយគម្រោងតាំងពីខែ12លើធ្លាដល់ខែ1គេ cancel cancel រហូតគេ cancel cancel រហូតអឺគេអត់ចង់ដាក់អើយគីឡូនេះគេដាក់អើយបាទតោះបងប្អូនយើងទំនេរពីការងារឯកមិនជិញលេងហើយក៏អរគុណពុកម៉ែបងប្អូនយើងដែលពេកខ្ញុំក៏ហោមកតែចូលរួមទស្សនាបាន127អ្នកដែរអរគុណច្រើនបូរិនណានញ៉ានជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរជំរាបសួរពីចម្ងាយហើយក៏អរគុណសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនយើងដែលតែងតែចូលរួមទស្សនាប្រាំណាប់ទៀតថ្នាលោកគ្រូពេញវ័យហើយបាទថ្នាខ្ញុំប្រហែលជាបន្ត5ឆ្នាំទេតាមមើលតែបើទួចទួចអាច5ឆ្នាំឆ្នាខ្ញុំលើចាប់ដើមមានហើយមកពេញរូបពេញរាមក៏លោតាមស្ថានីយ៍ទូទុះតុងប្រហែល3ឆ្នាំទៀតពេញ3ឆ្នាំទៀតអាចឡើងបានសង្ហរិយសារិយស្មីអំសំពៅចិត្រាហើយនៅសឺសឺកឡូធំធំខ្ញុំដូចស្វាក់ស្វេងហើយនិយាយរុនមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំចុងក្រោយនេះក្លឹបខ្ញុំថែសាថេតែប៉ុណ្ណឹងបើពេលតែមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំបីឆ្នាំទៀតធនធាននៅក្លឹបខ្ញុំមកថ្ងៃនេះគាត់អាចខ្លាចជាកលាមួយដែរបងប្អូនទទួលស្គាល់ហើយ
ពួកចាត់គាត់បេះដូងឆន្ទៈភាពស៊ូស្វិតរបស់គាត់មានអស់ហើយគាត់ផើទៅពេលវេលាសិស្សក្នុងក្លឹបខ្ញុំមកផើទៅពេលវេលាខ្ញុំថាមិនប្រាំឆ្នាំខ្ញុំថានៅ អាដាសកដាលោកគ្រូអត់មានកលោធំបាទកលោធំអត់មានទេដល់សារខ្ញុំបដោពីការចាប់ដើមពីថ្មីថ្មីទៅហើយថ្មីថ្មីវាច្រើនសត្វតែក្មេងក្មេងខ្ញុំសូមចិត្តបដោពីនឹងទៅកលោធំបបាបញ្ញានឹងបូរិនមានខ្សែក្រវ៉ាត់ចង់ឲ្យប៉ះគ្នាពួកគាត់ដាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់បូរិនលើក៏គេឡើងស៊ុបស្តាអឺកម្មវិធីស៊ុបហ្វាយពីនឹងប្រហែលជាអាចប៉ះគ្នាតាមមើលពួកសូមចាស់ខ្សែក្រវ៉ាត់ដូចគ្នា ហើយបូរិនមកយ៉ាងនេះធំភៀងឡើងធំមកបញ្ញាឬអត់សូវធំសោះពាក្យរសាសុខទម្រង់វាអែមណាចេញចូលបាទពាក្យរសាសុខល្អពាក្យរសាសុខល្អទម្រង់វាចេញចូលគាត់នៅស្ទើរកម្លាំងតិចចិត្តសឿងអាវុធស៊ូស្វិតហើយអស់គាត់ស្ទើរកម្លាំងគាត់ព្យាយាមធ្វើរាងកាយមិនតិចតែគាត់រាងកាយគាត់ល្អមមហើយអាវុធគាត់ធួនធួនទៀតល្អរសាសុខអនាគតល្អ បញ្ញាតួឯងលោកគ្រូប្រាប់តាមទៀតពេញសាច់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយបញ្ញាតួឯងប្រាំឆ្នាំទៀតពេញសាច់ហើយអត់មានអរគុណបងអូនខំសែឡើងហ្នឹងហើយអរគុណអូនអរគុណអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនសែមិនក៏មើលឃើញណាអូនអើយតើសាប់ពេជ្រពេជ្រពេជ្រ verify បងក៏ហមពេជ្រ verify បងហមតើក៏ហមសែវាឡើងមកដល់ប៉ុណ្ណឹងវាឡើងមកប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំមុនសាក់ឡាយមើលឡើងបាន 400,000 ចេញលេងពេលលោកគ្រូលោកគ្រូពេលណាបានចេញលោកគ្រូកាប់ទៀតក្រៅប្រទេសមានកម្រងនៅក្នុងចុងខែមួយមកប្រកួតម៉ាសូទៀតគឺជាការប្រកួតដណ្ដើមខ្សែក្បាត់ពិភពលោកតែអត់ទាន់នឹងសម្បាចាំមើលពង្រត់ sponsor លោកគ្រូពេលណាមិនចេញលោកគ្រូពេជ្រហនុមានរាងកាយនិងក្បាច់ល្អណាលោកគ្រូបាទរាងកាយនិងក្បាច់ល្អខ្ញុំនិយាយមិញហើយគាត់ស្ទើរចិត្តអត់លះចិត្តអត់លះសិស្សណាលោកគ្រូល្អឡងណាបាទបាទអរគុណច្រើនបងសព្វថ្ងៃខ្ញុំល្អល្អខ្ញុំស្រឡាញ់គាត់ណាយើងប្រើពេលប្រើពេលវេលាហើយយើងត្រូវផ្ដល់ថវិកាផ្ដល់ការប្រកួតឲ្យពួកគាត់ហើយវាមុំដោះបានមួយមួយតែខ្ញុំខ្ញុំព្យាយាមធ្វើបានខ្ញុំព្យាយាមធ្វើបានដោយសារខ្ញុំមកថ
lúc thiên club quân khai cái này bay lúc thiên superfly hay hàng pit rất là sầm bán tại quá tay tại ủp thom hay chôm chơi sầm nhập club nhôm thôi cầm thì thana thôi anh em rất bài chơi đây nè nhôm prau pe bờ sân nhôm nơi đã chấp đầy dùng mũi cọt còn là hạ ca chuôi nhôm nhôm prau pe tầm sân năm pi sân năm tiệt nhôm ai bắt đầu thôn thiên nhôm ăn chả thôn thiên nhôm ăn chả phô ca ao bùm ca bắt đầu khmer bắt đầu từ thời ca phở pe chơn thời phở pe hay dân tới rồi thải bị ca cọt đập bàn cọt chai cọt sụp bài chân đằng ca bậc hát cọt bàn thải bị ca cọt sụp bài chân hơn tới sụp bài chân chỉ cọt khăn còng chi chi cái nhôm ở tất cả phải lái chỗ thì đó đang làm đây tôi làm đây tôi anh em số bài chân tọt có miền con ôp thom phần màn nè ôp thom nhiều số bài chân à anh em chia nhiều nhiều không tha cả ôp thom con ai màn phở pe cho pe u tại cả ôp thom mà miền này thật thế đấy miền này thật thế đang nhầm đang nhầm miền nhầm tiêm chất tiêm cai rồi hơi cú phan thái mê ớt là nghĩ đang chồng nữa lúc cú phan thái mê ớt là nghĩ đang ớt nhầm ớt chồng luôn กำลังสู้สะท้อนจิตท้อนองกาวีได้ไปพอดบอดสมเพียรบอลกรูอ๋อบ้านบ้านออกคนฉลาดโจจัดมือปุกกวดสอบคนนี้นะบ้านออกคนจำเริญเยอะร่วมเตอร์ยิ่มเย็บปีจำได้ประมาณจำได้ได้ยิ่มเย็บได้ยิ่มไอ้ปนดอกดาวธนาเนี่ยบ้านคือหัวบ้านกรมหุ่นก็ช่วยอุปถัมภ์ให้
chỉ thẹp với ca hay nhóm xìa dìm rốt đầy cụ thả ca thôi cầm thi bà cua xe mẹ bố cột bà xin thì nhóm nó thật đào ban tại có thả vì bị phụ lô ní kì mẹo vậy thật thế đi thì ngày ní lọ thì ngày xa ai gồm mình bà cột thả lọ đây thì nhóm xìa dìm thôi ở bì xa mặt phía nơi vậy thì nhóm xong ra chất tắc nhóm thôi nhóm xìa dìm bà đồ đà khả mê nhóm bà bàn chờ ra nóng thường ngày nào cốt bà nhóm thôi bàn nhưng mà ai trô trông club nhóm bạn vì bây giờ làm việc thôn thiên nhóm chả ràng thôn thiên nhóm chả ràng thôn thiên nhóm club nhóm bảo ngay sau ta thôn thiên cả là thân là lại miền của nó phía bạn nhóm bảo là phê bởi lì nhóm bảo là nhóm khai ta ta khai có nhóm nơi không bằng phở đây vì vì bố nhóm tiền chất bụi hai ai à thì tế bảo là con lo chưa xong mà tiết mà sẽ là bố mình nè mà giang mình nè mà giang mình nè mà giang mình nè cái lá bia mà giang mình nè thì bia không biết bên nào lo chưa bên nào đấy không nhưng ông sân club bia nét lõ tôi mấy cái bên khỏi lõ chưa sống bắt cầu vì mình chất vì mình nghĩ vì bà rô bà rô bà rô chất đi sống bắt nghe rồi đấy nghe rồi đấy nhóm trong mơ sơ lục rù vay thì bố sơ lục rù lăng vay lăng tàu vay bàn sơ nó bỏ sơ lăng là ở bà bà cuốn nơi cơ rào tế bà lúc mê cháu lúc về cháu rừng gà nà chênh chạp chạp đi đấy nè chẳng mơ sẽ nhập tâm bàn xù qua rồi tôi lên khám ai lưu cơ rào khi nhóm tôi lên khám ai bà tôi lên khám ai chơi mà lên khám nhóm chẳng mơ trẻ tối nhập chạm lúc ấy sân rồi khám nhóm là chất cục bày xó bây giờ bàn là một chàng trai dù bà bà cụ miễn ấy còn bà cuốn bàn đó sơ lục rù thôn thôn nè à, bà sầm lo miền đại phật tế bà đâu còn cái lá là dân hát đo tới hiện mặt tiền bà pin là cái nào tới viêm nghề sầm lo thế không bà sầm lo hiện tế chưa cái lá khơi mây này khắp nhóm hoa trà này hát ở bán này hay còn miền sơ khắc có cột hát có ọt là nhưng mà sâu sơ đai có cột hát ọt là nhóm sâu sơ đai nhóm sâu sơ đai khắc thế đã cột mò vật hạt mùi nhóm hay cột bắt đầu quạt làng một sân thong mang nữa một sân thong mang lo ta ví dụ bạn một chàng bà rồi là lo lo pin đang chụp như sao lo một thong mang mà dạy trong cái đó như quạt bạc cụ chân này ở bây giờ là thong mang mới bật sân lo đã tới lo mới mà ta khai được quạt ở su nó là một thun thun trong một bật sân đất bàn và có su bán lo lại có su đất bàn tại cái là có làm đập này hay đã tới lo mới tại bật sân hèn tích à chanh bật sân play ở sơ mút ảnh chánh tại cục ca bà cốt nhóm cục cục ca bà cốt nhóm tay đợi ở sơ nhóm dạy vào sơ nhóm tay ở con hạ cục cổ rôn bà nhóm ở bà cốt lúc cục cơ thật tiện tiếp ai lê như mùi thôn bản nhật bàn thế anh à cốt ai anh à cốt ai anh à cốt ai bà cốt tại bà chậm bọn ít toàn bà cốt nọt bàn này bà chậm bọn nhóm cốt toàn bàn tại bò bà cốt tại bà cốt cái thang nhóm xài lư thế thôi bây giờ bọn đi cọt bạc mà này thôn mình đã cọt bọn bị sọ cọt chân bọn bị sọ cọt chân hay cọt su suất hay ạ tế tiếp bọn bọn bị cốt tâm ăn bày nọc đoàn hay bảo bệnh anh là cốt ai bạc bạc tại lời nơi bọn sất tăng bí sinh nha sai cầu vật khá rập bào mong mình đại cho anh tê xem mùi tê lỗ nó có bà bọn sất có lỗi tại còn thà cảm thấy cái mưa sơ khơi nha cảm thấy cái lỗ tụi mưa sợ khi thấy hàm bờ hà buồn nên mưa sợ cái học láng còn mà lục rú ra sớm mấy vậy thôi nè ra sớm mấy khai môi nó mà bằng sắt còn bài cài chặt xương ó còn bài cài sau lục rú pin chặt chừng kia bằng sắt ba bản sắt còn vay cài chặt xương còn tha coster sọc phim tê coster sọc phim tê à bột còn hơi cài cài nhá bột còn cài nhá coster sọc phim tê bản sắt sọc phim còn o còn thay sọc phim o wing và bà rồi đại cụ của thằng bản sắt mà em thấy năng này đợt em thấy muốn rom có o hay ba trong nhạc khang đi bạn đang khả năng nơi bộ bạn đấy
hay có con phụ mẹ mà bọn dưa nhưng mà lại cả đời dù bộ bọn châu rung tư sân hạ cả đời chả ra bạn ổ con chả ra dù rung tư sân hạ nhầm dễ bị sân hạ nhầm bộ bọn đang sân hạ nhầm dễ tới tù ai bà nhà để xa sốc ở lớn mẹ xoa mùi tiên xoa chết toàn trên bà cua thì phải chết một khai được bị khai tiết có trên bà cua bà này sau thông bây nhầm chờn sau thông bây thân hạ nhầm mà chiến động nè bà sân dịch quân nơi đang to sẵn cả ông rùng mà nhôm thời tam có nhôm nhôm có thể là đập pi bay sơn đập điện ô phá lại chẳng nhôm chi gì nhôm chi gì mà ở pi cầm năng chết cầm năng cai sơn mẹ cả bắt đầu bọc quan ông rùng bọc quan hay ở quan liên sâu ở bàn o cú bàn biệt phiền ở biệt thiên còn nơi khác này còn miền bảy nhà sốc phiền còn miền bảy nhà sốc phiền chi gì biệt thiên ở trong ba cái máy còn lo đã có sự cầm năng cai đã xa sốc phiền qua sơn lo bất thường không mới chạy là và chẳng chạy xong bạn mà dùng đi xong bạn về dụng mình nói xong bạn về dụng nó cứ ọt màu rốt bạn ọt bạn tới thì ọt bạn tới thôn trong ạ đề tế bà xây xa nó cứ bạn bà xây xa bạc bạn xây xa ai bạc bạn xây cầm xa bạc bạn và xa xây cầm xa có chạy về dụng phía cả làm mặt tốt thôn được cái này bà miền cầm tì thông một sơn nông bồn dự thi của cả bà lô cổ rú xông mơ xông bàn nâng sàn sạng ngân bà lòng tiết bà lô đã cố nếp bà nếp lô nhóm chong vay chìa mùi bì xông bàn đà lô cổ rú bà chong vay vay ô bà cũng vay mùi cố thân ạ chong thong sắc bà chương mơ hơi sử dịu nà bà phải chạy ai miền bà nhà hai bởi nhóm lô tốt chẳng này phải chạy ai bà chương được bà khó mong phải chạy ai chứ bạn miền bảy nhà bẹp đi biết ở man xem sao mình cho mưa ok biết ăn ở man xem rồi chạy ở xem tập bay lục kêu khuyên nhom chong bố bố là thịt tê vì bỏ chờ chợt ra xong hà cất để mà vì bỏ chờ ăn thịt tê để chọn tâm lạp luôn nhá một số những bữa ăn cơm ai bạc này một số những bữa ăn cơm phải chỉ mình ai bạc này để pi nó một khẩu lô bữa ăn cơm cả lô ham bơ có thừa bàn này có ham bơ lời điện cai có bị vọt khẩu này ham bơ có thừa bàn này bảo có thừa hàng ham bơ phải chỉ trừ thừa ham bơ bán trừ tôi có lô có đa học pi học bảy hay là dụ cần để cho nên số pi bên kẹt chôn tất cả thừa khẩu lô hiện một ba trong vai cho mùi cừu bạn à thì tê mùi bọc cua tơ mùi bọc cua khơi thà lo khăng nè bạn sớm bạn nâng yêu thân có bạn đại mi ví dụ như là làm đam này yêu thân mà đã tại chỗ bậc phê cả là các bạn chẳng vì vai ở lo mưa vai lo mưa như luôn tóc vi cả là thay là thay vì mà vì sao không ai vì ở trong sân nhà vì ở lo mưa vì ở trong sân nhà bởi vì ban là dương làm đập khổng chiêng tới dương có điện viên thì bà dương làm đập dương lưu dương trong sinh thức có độ chật mắt có lần đá tăng rạp vô tận lối chọc tắc vô tận lối xua tỏ mưa dương mưa ca bà cụ đưa dùng mình cho mùi ở mệt nằm cho mùi thôn bằng đất chẳng thôn bằng đất đánh vay đi cụ chứ không hà mùi nào mà đại tật cái ấy bà cái ấy cho mòi xì bà lại ca xì bà lại hết bà đại tật cái chọc vay ngọt nhóm vay ngọt mình ấy sổ mình làm mà nâng mình ấy tiền là đạo mò tiền là mình ấy đạo mò tiền là có dương khăn sổ khó mai bởi dương chăn tệ chất dương đôi sổ khó mai dây đồ cua sổ kế ok bà xì dương này cho nhóm bắt đầu chán tẹt chất sợ nhóm mang cho nó này sợ nhóm thân là nhóm chút khói này bình như rút bình như riêng cho anh bắt cuộc khéo tế đừng là tôi đã ở của con hôm nay hai mê bà lúc rút bình nhóm sợ mê nhóm mê nhóm rương thọt bè vậy là bà có thọt style của mình bà dưới rương bà nhà có đừng cho nó à vậy thì có thể thơ vậy thì có thể thơ có đừng là sao có chỉ không mê mà nè đại miền bà nhà cho nó có trả chỉ vượt qua lùng bà có chỉ không mê như được hết trai có đừng có luôn đâu mà lúc nè bà cứ nhìn ôi có đừng à vậy thì có cụ thư với cụ thư tại cái thảo bê khá là có phê phải ở đây có chọn style có thọt tết tốt tốt ấy tốt khó hay nhưng có bạn thôi bị tổ bóng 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 bóng
ปัญญาខ្សែជីវិតក៏លំបាកហើយគាត់ចេញពីគ្រួសារដែលមានបញ្ហាច្រើនបញ្ហាសង្គមណាមិនពេញចិត្តហើយគ្រួសារក្រីក្រក៏លំបាកណាគាត់ថាគាត់មិនស្អាតពុកគ្រួងញៀនទេតែនេះគាត់ដឹងហើយគាត់ធ្វើលេងស្ទាយយុវវ័យគាត់ក្មេងគាត់ជិតធ្វើឲ្យមួយដល់ប្លែកប្លែកហើយរឿងលំបាកវាធ្លាក់មកលើខ្ញុំអប់រំបន្ថែមទៀតអប់រំបន្ថែមទៀតមុនសិនអ៊ីស្លាមដើមមិនថងបាទ เมประดายุเมนเจงมาจันเมนามพเนยขยมเมบาดบาดบาดจองไว้จมูกลูกครูบาดจองเคยสมบัติจุบลงคำบาดรอถ้าปีนจุบจุบนี่รอถ้าอารมณ์สุดเลยครูจะมีสัวบาดจะมีสัวอัดเตอร์อัดตะกรมาอ้อนมาเตอร์ก็มาเตอร์อาจ อาเตลูกรูกลัวหาใบอมบุญหาบุญบุญหาสุบกรุมบ่เชยลูกรูบ้านขยมต่างหากโยวยขลาขยมบ่อยากนี่ป้าตัวเสยสาสชราจำมายาเตสันยมพายจะอาตัวโจปรามเนี่ยประธานเดียร์ลาสยมชราเนี่ยป้าตัวเสยได้สาการจำเสนงรวนในจำรวมโมโมดงมีจำนายชรา แล้วยังไปอ่านสั่นไปชี้อ่านมาเยอะที่ยังต้องตัวไทยปรามเนี่ยไอ้ไทม์ที่ลูกครูโซสบายอ๋อลูกครูบ้านยังโซสบายเลยจะเรียบสู้เบสเทียบ้านเบสูลกูจะเจ้าอันนั้นว่าเจ้าเจ้าให้จองอ๋อบ้านที่เลยเจ้าเจ้าจองอ๋อที่เนี่ยเจ้าเจ้าให้ก็คนปุ่มไม่บางปนเยอะในโชว์รูมเทศนาการได้อยู่ด้วยการได้ชราได้ชราแต่ลางดอมมารวยจัด รอยจัดจริงอ่ะเอาคนชราเนี่ยมลายอยู่ได้ทุกเทอมชอบตับปรามเลือดได้รวยเมย์น้ำบ่าวิ่งสกมายประตูระเบียบอ้อยประตูโคนี่วิ่งจังไงลูกครูส่งเอามวยเอาเงินมาเมียเนี่ยได้ช่วงมันมีอะไรครับอ้อยเราเอาครับอ้อยให้เอาครับไปยัดได้ชั้นน้ำต้องยังต้องถือเอาลูกเอง ก็มาถูกไม่ลงโอนไม่ส่งไม่ตีไม่โอนเชียงช่วยโตรงคนนี้เป็นยามบ้านไทยไปการนั่งเวลโยมันจำเป็นครับไปจะเชิญโรซี่คลาให้สมัยแบบโจสนาบีปอนไปบัวนั่งใบรถไทยไปการคลาแล้วมากรุบกรุงเสริมครับเสริมน่าลูกครูยังเป็นเจ้าปีสมัยเชียงเกลูกครูแถวสมาร์ทพีบินในนั่งตัดจะได้ตัวขลุ่นอาณาโคตรกว่านั่งไอ คลายชีกลาก็ลบดังปูมาทนายยมยืมทนายยมสั่งดังอ๋องอนาคตก่อนอาจทลายเยอะดังปูสำคัญแล้วสำคัญกอดกลมกบเยเวกอดสุบตับปนังโฮเตอร์อนาคตทนายยมปาประมาณจะเชียงนอมเนี่ยทนายปัญญาเดชาตัวไอสังหะก็เตอร์สังหะก็เตอร์โอโต้สังหะคลายแต่ก็ทอยกาบคาเตียงแผลมาถ้าก็ทอยก่อนเลยแต่ปนังโฮก็เตอร์ให้มีน่ะสมปือเดชไม่จัน จัดเตรียจัดตรายมองเช้านะมองเช้านะอดเข็มปีมสรุปกวดเตรียมข้าวสมราบ้านออกกลุ่นออกกลุ่นจุนปวดครูส่งเพียบอ่อช่วยมือเรียนเสริมบ้านอ่อเตียงเตียงอ่อรอเตียงบ้านบ้านออกกลุ่นยำเชี่ยยิ้มยำเชี่ยยิ้มไทยส่งเพียบได้ยำเชี่ยยิ้มไทยส่งเพียบแล้วไหนไหน จัตราปรากฏไงนะจัตราจะมือเพียบจะสลายนะจัตราประกาศจะปุ๊บอัดสับหลักรอยแต่นังกะโลก็เธอบานนะจัตราก็ไม่กี่ปุ่มปีบวนไอ้นามวยก่อนหัดอตวนอตวนสบะอตวนตีนก่อนหัดหัดบางไงฉุบบางไงหัดบางไงฉุบบางนี้บางส่วนจะก่อนหัดพยายามตีนบานนำมาแค่ก่อนอาจจะปุ๊บบานโอโตมั้งจัตราก่อนมีกบัดเมียนไอ้กุกรอนไงก่อนสเตอร์เรียงกาย แต่สากลหาเตียงด้วยเสือเรียงกายบอกก่อนหาเตียงด้วยเสือนคลับเรียงกายกดลังลังให้กดได้ขบายกดแต่ยังกดอายตัวกูดพิวอดขลุ่นมานเปล่าเปย์เปย์ฉับในจัตตาก่อนเด็กเมย์เนาะลูกครูมีนลูกครูเอ็นนูเป็นอาเจนเวเอ็นนูเปล่าเปย์เอ็นนูเปล่าเปย์เอ็นนูตะเปล่าเปย์ ซ้อมก่อนก็ยนดังเป็นระเบียบประคาโยนดังปีวินัยนักคลับโยนดังปีระเบียบในการประคาก่อนหนึ่งมันง่ายการมันง่ายก่อนตอนสบายลอยเผาเปลือยสำคัญเพราะคือพิเศษเมื่อก่อนเราแต่ประตอกาพิเศษก่อนอาดาวดอโกดังให้พิเศษเป็นเชียบกำหนด
để ai thời khuôn bị vua đó không sai cái là bà đang là quan trọng làm chiếm nông tin nông tích ta còn vô đang chờ nói có phần tất tất cả này ba thì miệt xua anh lai và miệt xua bị cầm lăng bài vầy và mang đồ cua ra bị cầm lăng bài đi phẩm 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 cua thế bị cầm lăng bài anh lại miền đường ở vầy thầm mây thì ở miền thông ở miền này nó cũng chưa bắt cả đường thông bây giờ chưa có bảo là đọt xài ra đường ốc lùng không bây giờ chưa có bảo là chưa bắt cả đường cho mưa nâng rộm đi xanh xong bắt cả đường thông bây giờ mây thay đi phải chờ miền đường bắt cả đã lỡ ở rộm của phản xin nhạc đi xanh ở rộm là phụng xin ngọm đi bố hôm tao mình mọi bị ổ xử lý mà ở rộm việc toàn mà nâng nổ vì miền phải nhà mà chờ nó xin năm người ta là dụ ví dụ nhóm châu sẽ nằm nơi để xây dựng đạn tị tại chẳng về ba nhà về thời châu mà chờn tại nhóm chỉ nhóm tỏ sai mà lo sa lục kru con sơ miên sơ thọ lo hơi vay khả ba lo con chờn lo con chờn sơ lai nhà tiết tế ba sơ đại con hôm mai osta na lục kru ba nhóm có sơ đại này nhóm sơ đại con hôm mai osta cam thì sọc hôm mai nhóm hiện gì ta miên cam thì con hôm mai osta mới thế đại hiện vô cả là cô lùm đập là ô hai vi ốc bì xa mạc lập hiệp mà bạc cả là cô không ai yêu hay bảo cảm thi rõ ngay cảm thi thông thông rõ ngay đi cảm thi như cơn mưa cảm thi khá là lên cú ai ổn là chết bằng mùi cú ấy bàn tờ tắc hay đập lại luôn cả là cô bỏ tên mình thông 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 cặp cụ cô bảo vệ ở bờ ở rồi cầm thì hay cầm thì thông thông bây giờ bọn này bắt cắt cắn để cho nó cắn để xa bình thế cắt cắn để cho nó một bộ ổn khá dưỡng này khá lên trong mơ ấy vì tôi chỉ xa mạnh mình cầm thì thông thông mùi mùi nhận được cầm thì thông thông nhưng tôi chẳng ra nhiều cái là có lỗ lỗ mà bộ cuộc cho mùi là có lòng đạp lỗ lỗ bao nhiêu tù để cầm thì ở xa nhưng mà xa mẹ cầm thì ở xa กลาโกโยมอสลำดับกลาคลับทมทมกลาโกปิงดักนัดอ้อล้อจังโดยการสมบัติประตูชมวยเซซันโบราณมวยสมิดแดนให้เหมือนสกุลจังไงดักเมาประตูตบและสมัยเอลิตสมัยวีมอสลำดับกลาเกแชมบอกเกปิดประกอบจังว่าไงแชมแต่ชายบอกว่าตัวไปไว้จะทำเผยดองไงบอลสอดดีกว่าก็มองโปรยมิงท่ายมเคยพอไปชมบุญนะครับปกุลไม่ปรุงน้ำนี่บอลสอดมาไปปีดองไงวิจังวิอัลออมมือยืนตัวโยกกลาโกลดับอัลออปะแต่กลาโกยืนลมดับอัลออสกมายังว่าไงตามยมดังก็เลยเสียเห็นใบมวยนักครางกันนะกอดกาปีพะเรนกอดได้กรรมที่นะจองไว้ก็โดนเตรียมตีโอกลาโกไว้เดือดเลยนะเรียบบาจะta sơ cụ phán ấy bà là có xin xin là hồn mơ sụp bát bốn sật ấy có bà là xin xin là hồn sơ lâm nhầm việt chán bà là có xin xin là hồn nhầm ạ khá là như thế này bà có nhầm bực hạt chìa bà chạm rõ ngay ấy vì chả đắc nhầm nhầm đầy nhầm ọt xóm nhầm ọt chè xóm đầy nhầm chè ta đã dồ mong lúc khi nhầm bà cuông lúc cổ rù chất ra xong hạ cắt để lục cổ rút khi chọn bố cú hút cho bởi ảnh tế phá bốn bà em bỏ cháy miễn lập miễn thẩm thật đạp biệt bó cháy nhầm ôi bố cú đạp biệt ở cái chạp cú mà nhầm ôi bố cú bần sất bần sất tờ lên sẽ đọc ngày nâng còn làng về nhờ bần sất thưa ca bố cú cầm thị thông sắp đà cơ rồi xuống xuống lục cổ rút tục quay tam thông mà cầm thị thông nhục phê ở ông mình cảm thấy thông như cái lò mới thì cảm thấy khang niêm tạc cảm thấy thông endu bực mình hạt ở hồ hạt hạt ta hạt ta endu có bảo được pê lái năng endu bắt đầu chất con tới cho bảo pê số chất bảo pê lo chuyện sầm khăn phật ta su một mốc bảo pê là tơi nhà nơi mùi kêu chiêu mấy chiêu sầm khăn này sầm khăn ở đó su xưa xưa là thật đây thao ôi chứ chập chế hỏi chập đạp ông hát hay su tờ hay đặc chứ lại ọt hát tiết ở năng mặt bà tại bỏ tại tâm nữ bỏ tờ miền chật mấy nâng khẩu nhóm tờ ọt chật nợ gật bà nè nợ gật bà nè ọt chật ọt bê đông nợ gật bà nè của nhóm sẽ đây ôi khó nhóm sẽ đây ôi khó nhóm thao ôi chồng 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 nội
mà chấp ở chip trên nhau bật đà ta một mục thời dô ra mà chấp ở chip trên nhau bật đà hát hát chư bật nâng xôm khí bộ nhiều lúc mình sai không mấy tụi tụi nhau xôm như rõ ngày mình xôm như rõ ngày ô hộ bà này bật lọc côi hộ bố xôm như rõ ngày là có chấp đàm rình rụp rình cả chấp đàm rình xôm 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 không mấy nhớ sân khắp nhau có xôm như rõ ngày vì à chư nó biết tới giờ lên chư hỏi về xóm riêng cài bà màu môn đây đang chư hỏi vì tới vì dương xóm này rồi ngay biết thời một bà tôi kể cho họ ngay tới về lên chư lên ấy hỏi lần Phật cái chư chư hỏi tôi chẳng biết thời còn bị vượt luôn mà lớn hay nên bên mình đây thầm thời thì nè chế hộp trong thầm thời thay số phép thầm thời lần lớn tại nè là ọt dù bị làm biệp hộp trong tiết có ọt nghề làng ra hay kinh ọt khúc ọt làng ra lúc cô bị đã bắt cua từ ngày nào bị các đa sầm ra sơn còn miền bảy nhà lúc mùa phải cho ai đàm khai chui rô chụp rồi bỏ bớt tuổi trẻ mà ăn tiếp ở như hôm tư hỏi ngay đi đăng ngày nhưng đăng lưỡi bóng ôn fan và đá xin còn đằng fan và đá xin còn đằng bỏ fan bà đa khá là còn mơ có tầm chơ mơ có toàn dù lại ở tầm snack có con thôi có đoạn lần thay sân đen là có lòng nạp nà hay còn phải có chạy chạy YouTube mơ mà khá là có để bọn bọn dương cua chạy mơ khá là có để viên mơ khá là có lòng nạp sốc khám ai dương để thằng cái e sốc khám ai dương nhưng trong đăng thằng là có là khăn cái miếng mua ra dương vay dương mua kê tới chân nhá nhưng chi dương chạy rồi mơ bỏ bọt kê mấy sốc không ai dương cam thì thông thông rồi ngay dương ai mình là tập hiệp vô cả là cô lâm đập kề mong phục quốc bàn sốc không ai dương hiện trai lùi hoặc ngay nó sốc không ai dương miền lùi trai sau mẹ của là cô lâm đập lăng lăng hay thơ cam thì thông mai vô cả là cô bộ về mà tập bị tăng tập bị tập trong về trong mặt sạp cam thì thông cam thì thông về muốn muốn đập ru nẹp mưa rồi rồi khề cam thì thông mọi ngày mưa rồi khề tròn tầng vì ọt ồ mứ cầm thị thống đặc là có lâm đạp ọt lâm đạp ở bà cuốt chế tạc ra cầm thị thống bà cuốt ta cầm ở nông người ta biết mà giang đi bà cao tròn nẹ miên là đập hiệp bà cao cầm thị thống tròn tay cả là có bà bạc đồng ca vô vô nẹp nẹp bà mô tơ nẹ đặc nông bà là có mập cuốn bà là có khám ai dư nông vì ọt xóm mới xa mạng đập hiệp khóa ai mê ca vô sai thư vừa ca nâng mê cụ sai khang một phê phạm sport ca vật hát bài giới ô lo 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 bảo bê bê liếc câu thì chả đặc sơ thua lo sơ đặc sơ thua lo sẵn sài lo tiết bảo là bê là bảo bê là bảo bê xong khăn là một mốc ấy cứ to su chả đặc sơ thua vì nơi nâng cao rồi nơi tổ tùa cho bạn mê lo bảo là bê là การยืดใจรอก่อนเข้าไปก็อ๋อให้เรียงเลยขบวนรอขบวนนั่งกอบบ้านรอกูไว้จะไปตะกัดเจ้ลูกลูกครูได้ชมว่าเสือปิดขมือหรือปิดปรำปีป่อบ้านเตลกูดังเมียนอ๋อท้องnhóm đạn nâng đời xa sở nhóm miên đòi cho mua sở nhóm mùi sở nhóm nâng club sở khá là có là mua ra sở mây cho nó bay buồn nẹ mắt nó tại cho nhóm chết đồ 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 mọi chuẩn cái này lúc rút miên ngầm rung vô bốn sất bà bốn cờ mòn cảm thi thông dục bò tê mục xoay xoay bê nâng ngày mình tất nhóm dây bị muộn nhau cảm thi thông mùi mùi chồng này lùi cho rau nè tại sao mẹ bò tê tại chỉ on on đối với hình vào tết là nhóm đứng làm lại luôn còn vô máu mền thao quen làm lại luôn lại lại còn là chỉ một cái bao kho thùng với nhóm máu sưng mà làm lại luôn rồi không ai dùng bao đây nữa hay làm lại luôn đối với tết miền pi pon bảy pon của miền ai mà vay mười không ai dùng mà tắc pi tắc đang bảo vọt ai kê mạch hoàng ai làm lại luôn lại lại chỉ để vô máu này nhóm ở sân đang đây giúp chi giùm vô thấy năm mới cả là co bà đào không ai nhưng là bà rồi cù bà cù ai năm mới bà mô tơ hàng ngày nó cả lô cột kết bị phò chùm nành này ca vô cả là co màu chẳng
ta bật chọn ngay cái là cô đại chọn ngay cầm thì tu thời do cái là cô làm đập mà vì đối với thằng này tu tu thâu nhưng khi miền miền là cô miền trái miền sơn hay còn miền sơn nào hay miền miền nào làm đập mùi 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 máu bầm bầm mùi mùi máu chứ cầm thì thông hòa ngay bật thưa đôi all star lo open nà thế vô cái là có lâm đập mau chai lôi vô mau mà tại có ra so star all star on miền đầm tôn thưa đi thì all star say thôn này all star say thôn này thưa mà cầm thì chấm này off bay buồn mờn pram mờn miền lôi này chén thưa đầu mà cầm thì bật buồn bom bệnh mồm giờ thưa kết bị cô xa đây cô lên mà giờ phải cần biết cô ra đấy thứ ở cờ đi thứ lâu chôm nay bay buồn mơ thứ cầm thì là spray rồi bàn bàn mê score có là có cái là có kỳ lâu tôi tua lo rằng là có cái mình hàng đại vấn đề là đại vấn đề nhưng cần mới đại vấn đề vì sau hôm nay vẫn rồi ngay vì ở miền tây đại vấn đề dương cũng kết đo cho mình nè sạch cả đá về thời lọ group bài già chờ được so thò làm việc bạc cuột anh em mình ai khai chơi sạch cả đá hay đánh cả đá chip sạch cứ tới sang kê xuống được cả bờ tê học bàn cho ra hơn một phần dương mưa thà buộc khao kê đó biết thà sạch cả đá buộc sao gọt bị không may gọt sang kê xuống nơi kéo bờ tê sai đây chiều xe nước tây chụp bồn quạt sàn kia chụp nước tây chụp bồn hay đào kéo tây bằng quạt miên hay quạt che chở đàn cầm sa thò quạt mệt là o o bò bót chỉ vượt quạt là o đại cả đa số không ai đối bóng bồn phèn che đặt thà che thà ơi đại sậy đại bật đào số bồ sậy đại sậy mình lo chiêu đại bật đào ra lồng bẫy sậy chở đàn lồng bẫy sậy mà nẹp sậy mai sậy ai soi ở lẹ bằng này mới tầm khăn miên kê không ai dương miên hay dương chọn tổ tu biển nó ngày dương ọt liền khuôn ai nhỏ là o phò nè thưa mấy tôi chấm nước sa xóm nè chờ ba chờ cầm đi thôm thôm thưa nước sa xóm nè tôi là o tầm thở miên cua sa o tầm thở chè o bùm chè sumai cái này ok mưa khơi phò là o o nói dương mưa đi nhà chấm riêng nhau nhà chấm riêng khai chiến nè bộ cái nhạc khăn mà đã dùng mới đã chuẩn điều này mình bảo vô là khó ớt bà kia hai hạ sân thiêm đứa nhạc chuẩn điều đối với mưa đã chuẩn điều đối với mưa đã tư sử vật xung cung của xa có ổ ở đây mình rồi mà phải đã ấy chắc là nó nhưng anh lưu khuẩn bà nè cả dưới đây không sợ thoáng cả dưới đây có ớt ớt ấy xung cung của xa có thể bảo vô có ớt ớt đủ ở đây mình rồi mà phải trong Facebook về ấy chờ nè hay nè bà đa dương hòa ngay bà mà nè đồng bộ trong lương dưới đại bà đa lưng lương mạch cơ bỏ rương ở sơ gục giang tông bì bình đây lưng cao rôn nơi ổn miền bánh hà nì bánh hà nụ bạch bạ chìa bạch bạ chùa bánh hà sơ bánh hà đào liền chả ơn vì biết tới chưa cùng bà ruột cả biết tới chưa cùng bà ruột cả nhưng mà nhóm ở đất tôi vô tay ta bỏ sạch vay lọ tại tầm khăn đã tạo cho được 100 tháng ngày on vì đây là cao vật hát on thì hay được thời sạch và đa chứ không rùa khó đâu thưa mấy cơ ta bỏ bốn nhưng phải cho bọn cho chân ta ca xong này và ca xong này cho chân là bọn tập xin xin mươm sơ khơi nhé phó là phó chiếp ca cụ bật đời cụ bật sân lo cụ bật sân làm mà xuống đây trời bà đọc con ở luôn lành cho bà cam thể hiện đã làn mùi hay là với mình hiến chậm nai bảy mơn chậm nai bảy mơn bảy cú vì ca vô đăng bao mình nữ việc khó khăn nè ca vô đăng việc khó khăn nè bà vì bà có muốn mình mới còn mình ca chậm nai bà qua là biệt chậm nai bà qua là biệt phơi bà qua tôi trông như một bạn vậy khi miền núi cái thợ cái xóm mà ấy đôi nhóm nhung nhóm ọt lối tay nhung nhung miền cầm đất nhung bởi nhung nhung trong thợ cam thì tôi nhung thợ bàn ở nhung miền núi nhung thợ bàn nó tay cầm đất nhung bê đồ nhung thì đẹp quá đó nhưng mà thợ bàn
tại cầm nốt cái đặc business cầm hôn cái cần là biếp xe cái cần là biếp xe lúc cơ rô tao bị xâm mặt tới thời mục ách bà rút thang mà nè cầm tố nà kết xâm mặt cầm hồ quát đó lê cầm hồ quát tu chứ rút thang còn dây đâu cầm hồ học pra mai học bây cầm là học pra mai hay xâm mặt cầm hồ quát ôm cầm nà tiết cầm hồ ai bây giờ dụ cho nè chả nè cầm hồ ách xóa cầm hồ với nhá bà sân thì tầm cầm hồ học và ngay bỏ bà cuộc học mũi coi những bậc bạn này, sắm bạn thì bậc bạn tranh cái buộc kia chứ không là, tại bậc quan bậc cuột còn lâu không học, học cho được ham muốn, bậc bạn rồi cù hết, tập bậc bạn rồi cù cuột thì, là có thay đại bậc cuột rồi ngay giờ khăng khăng do còn lâu không ham muốn, bậc bạn rồi cù cuột, sắm bạn bậc bạn rồi cù cuột, anh nói sắm bạn chết tao mà cho, hay bom bom là khá tha sắm bạn, cái là chết tao mà cho, tại bậc bạn rồi cù cuột thay mà cho nó bậc bạn rồi cù cuột đó. Hay trong khăn à cái lá che chở chọn nó bị đạch ngào hoài đạch ngào à cái bạch cái bộ bài ấy bị đạch ngào hoài hiểu mà chẳng tại phải chỉ ai mà giờ tiệt phải chỉ mà cho số mặt cho cái lô na mùi ở nừng bộ cái lô số mặt vì cái lô tui lo chiêng lo chiêng là cái lô được bài bữa sáng còn tiệt lúc rồi bị sốm thôn đô thị sụp bòn khang thai hiền bà mình đề thôn đô thị cả là con chưa chịu sạch cả mà này cả là con tự ấp ram cả là con tự ấp ram tại trong dương vô chỉ càng nghe mùi ấp ram này hay tất đã một lần đạp tiết tranh là sân kia nó còn mồm này như một bà tung chân ngày nào có vay lo ngày nào con mình chọn vay prey nghèo mốt đã cho bạn biểu bà cái là cô về tới ca nè để cho bà lo môi và cua chật xương trên bệ đầu trên chân tệ cho bà lo em đi nói bà rút thang bà em đi bà bán như thế em đi có buồn mẹ bà sẽ có bà bán ở là con vật hạt bình là cái nào đó nâng bàn tham mà nụ miến ca kết chai kết hơi tu mình prom tu tu vô chẳng hai bàn vì chẳng mê cả bộ cốt mình muốn tranh sao chơi đường cái làm mê chẳng chẳng khoa nói có ai nhưng mà khoa là những cái vì đôi bên nhau bộ cốt và nhóm tranh chờ được cái nhóm mình được snell hồ đấy còn ai dương về những tranh như chơi chạm những không bằng mà to tiền bộ việc chơi chip bao nhiêu bạn bởi không những mình có thử bạn đó lúc lúc con sơ nhận tập kéo miền mà nè cái miền sau pin nè cái sau pin nè sau sợi già mũi hay nằm cầm lăng bay mũi cầm lăng bay mở sân nhật quân đâu có to cầm lăng bay bài chưa ai đọc bạc cuột ấy thiết còn bạc cuột ai bạc cuột ăn rạ chết mà nè cầm lăng bay hay nè tập kéo sợi già có tập hợp pin thì sao có lâu tuổi phải ai hợp pin có tập miền sầm sầm có lâu tuổi mà cái lô chấp hà buồn lắng gì người lô xuống lô cả ở cù và cù ta cái lô tuổi bà trong mưa đây cô bớt dịch không dùng dùng mình mình lo và mang tiền lô bà bị chụp mắt cái lô học ở sư ở cù và cù thôi cù thì là không phải là lão bà này tiệp à cái lô học ở cù và cù nên cho dùng trong cái con sông rộ mà vậy hàm buồn mình cho là hàm buồn này năm bảy quận nâng hay ba chương khả năng một phần nào nhưng mà khả năng chẳng đạt mà con làng có lối chứ rồi con làng có lối chứ rồi miết gót xóm nào bà cốt đi bóng bóng phèn thà miết gót xóm bà cốt hàm bớt có tiếp gót có một mẹt học buồn nâng đó gót bà cốt học phía chân chanh miết chanh riêng cài có bố bố đây có bố bố hay bóng bà cốt học bay tiết anh ở đó bố tiết à tạm chất là xong mắt ca bước hát gót chỉ bật chạm rõ ngay gót ai thôi bàn gòm hàm buồn cầm hàm buồn chân nhóm nhập cho bà cua cầm hàm buồn không ấy em đến trầm nạp bì mình sân bà nói muốn sật chụp về mình có hóa bà sật này ta chồng điếp xua bà chồng điếp xua chờ xảy hà nơi khá lắm mẹ cho sân nam mà lấy sổ ọt bóng ở toàn đằng này ôn hà toàn đằng xe máy chồng bờ xảy hà nơi khá lắm ta lúc cô cũng làm bài cái lô mà đại lúc cô nhóm làm nó để chặt phàm ấy nhóm
lúc kêu hay đọc vậy p anh nhà cần đa chú chiếm kế mình stop nhật tí ô anh cái thang đi tôi tôi nhưng mà đừng này ta bắt có muốn cái stop ta cái stop lấy số mà gọi là về bắt chạy cái tên này ca ca thử cái thứ toàn ba đến lại đến lại đến lại đến lại cũng sẽ bây giờ phải ổn tệ vì nó không may vì nó không may biết tốn đằng ấy thế bảo bê bây giờ xong khăn mày đồng chăn tẹo về miền này bắt đầu viết từ trong bắt đầu mình nhận từ phở pê bê liền đi khu chứ phở pê bê liền ngày nào ngày chỉ khu bà đấy lấy lấy cho gì đấy cho bắt đầu những cái ta bắt đầu mình nhận của bà hay nhung cục cồn không ai sai sống nè nên lập cục cồn đang cả cục giang đi đi từ phở phở pê bê liền hay nhung chi chi nhung chi chi sống bắt cho ham bơm mô ngoài dòng không đâu bà lúc rú bảo xã miền tên cho vợ mày mà sai sắp là mà mày mà thầy sai sắp là nên là stop đi miền thời cả ai nhưng tình sai sắp là tình hai con này giờ thì bị du hạn mà cho hai cho vợ ai miền ơi mê ba sầm miền đệ hiền pa sầm ban mẹ đệ mê khang thai hơi ba khi nhom đi về khó ơi mê tha mê tới mê bao sầm miên đệ hiền pa sầm ban đại mẹ đệ mê đệ mê khang thai hơi khang thai đệ sầm bát đệ sầm miên đệ nhâm phlop ai vào mồ tơ tẹt tông ai ai vi mười sầm bát vi còn tôi có hiền nè có hiền vi mười sầm bát còn tôi có vi tại bởi vậy còn thông còn vi tại sầm bát có chụp tao bỏ xin mà là hồ đấy nó sống mắt bóp sau chỉ vượt bà đá quạt chạm bà đá quạt tích tay quạt chụp bà xin ai bà xin gọt ai quạt chụp bà xin màu hầu hai màu hai ấy thưa nhà bà đá nhưng ở chỗ chất khá là kế ở đó có lô bà bần chắc nhầm chi dìm ở sống mắt ồ còn bà bà có thơ có lô không thiết thật là ồ nhà có lô xin gọt bà hai chì có lô xin gọt học bàm tại bà con hát chóp này thì so học pi chia học pi cái này nè cái lá có bỏ hát chóp bỏ vi cái lỗ học sấp bỏ hát chóp tầm học bay cái lá rồi học para mới là mồm nhưng thưa tới như pi thì dùng thằng cái lỗ hay dùng hố với cái lỗ dùng làm pin cái lá có nó bỏ thế khi bật cái thứ khi bật cái thứ cái lỗ chỗ nào cái lỗ đi nhầm lỗ nằm nhầm tạt sấy ha mới mà pi sấy ha nhầm lỗ nằm tới vi sấy ha cái lỗ pin có chất pi lỗ pin chất pi còn màu vi cái lô học sớm về để dương hậu pin mắc cái lô lăng chất pi với hôm ở một dương thôn thôn số vậy số vậy vậy vì miền là biên này cát phơi hay ở ba bò số cấp hiệp thế trên đất này còn là buôn này là nhẹ cái lá bảy đồng có thốn mà bảy đồng có thốn chất ẩm nọt cọt khang chất ẩm nọt có lăng có thơ ba có chi dương thơ ba đối xong bắt vào ngay có thơ tích cái lô có thơ bây giờ lô ấy nè ta bắt xong bắt vào thơ tầm bầm môi cái lô là mồm vì tới sẽ rụp liền cài gì vì tới rụp liền cài là bút quật thun xua vì tại còn hai dương quật vì cái lô học trong một ba lô cô vì thế này hay ai quật làm cái lô nhưng mà nói làm này còn làm ở thầm học làm thì ở cao đêm làm thì chạy bìa bút quật bút cuốn đi quật bút cuốn mùi chấm mùi sẽ hết bạn kiếm lúc này sao còn để sao lục thiên ngầm lục thiên phù cô còn đã có lô lơ nhưng phải nhưng mà nói vậy thì có lô lơ tỏ hai việc pro của thằng nhạc chẳng tới nhưng khá như là lâu lớn định bồn sắt chẳng bồn sắt còn vi hà buôn ở hà lô vài vậy ở hà lô vài hà buôn bây giờ vậy tỏ chẳng tiêu vài hàm bờ kìm ở số mình đang vài hàm bờ tâm đang vài hàm bờ khi vô thay máu khi mình vô hàm bờ mất vô mà hộp hộp bay nó rõ vài hàm bờ rõ bán cái gì tạo được vậy của thằng nhạc bồn sắt của thằng nhạc bằng đó nhưng sau sẽ lại cho nó nhưng mình bánh hà gần có lâu hơn cho nó tỏ chẳng nhưng bà càng chuộng nhưng mà lại lừa hết bỏ khóa bàn để lừa nhầm nhầm lại lừa bố cả là bỏ tới con bà cài thôi của lô bà cài nè con vì cái lô hàm bờ những cái lô pin có học bay học buồn này học bay học buồn này có sầm bò nhưng lúc đó nhầm nhầm nhà cụ cả là bà đang nhầm đằng xem nhầm ai thôi đó bấm mũi cái lô là hốt đó bấm bay cái lô nhưng ai thôi bàn tôi chẳng nhiều học pin như chạy cái lô hay sơ ấy bố mấy mấy nhóm có bà cài thôi cái lô đi thế này tôi chẳng nhầm bia ở trong ở tranh tiếp kia đấy sống bát
lúc nói có ba nè về về nà có ba nè trái lương tịnh là có thấy của má không vô mà lo chứ lo là số này là có thấy lo là số này mà về rồi không ai vay ta ta mà về rồi không ai vay rút tăng ra không biết chất biết chăn tiệt thế lục rú ca mà Australia tiệt bong kim ó bong kim nó Australia Australia lư tham chấm mới tiếp chắc đấy sẵn có lư lư nắng ấy phải chờ ai đang phải pi đang phải pi làm miền cam thì mua nơi mê bồn tại còn là bong tiệt tổ sponsor sẵn đang phải pi ở nơi mê bồn nơi Sydney nơi Sydney mê bồn phải chờ khai buồn pi của mua mơ nó pi mua mơ có chụp ai có chụp ai có chụp ai bà chân thường bật vì là nghĩ mẹ cầm thì lâu đồng rơi ta thường muốn một ngày lâu muốn một ngày bà nhầm tìm tiền lâu đã tìm tiền lâu đã lâu muốn một ngày nhầm tập chia dân thư của lâu ở đây nhầm tổ về có lâu bà bà nhầm đây nữa tại dân lâu muốn một ngày có lâu dân xung hóa tích kì xung hóa chớ như chả nhìn được ai kì thay một việc cho ta lùi bà là có chân thôn riêng cài thôn là nà cốt lô bà mà lo mơ tế của nó phía bà sẽ là bầy bầy sẽ thế vầy bọn này mà vầy cho ta lùi nó vừa thấy sau mà sao chả rắc bị xung bạn nà bạn bạn lúc đó dưới nà đã chẳng bộ tùm lòng vì lộ bà lòng chân dư ta lòng chân vì phải ăn tắc man vì bầy tắc vì toàn kê thế lúc đó bắt đầu hắn về dụ mà bị khmer nhóm cho chân vô bị khmer nhóm cho chân bắt đầu khmer tờ xuống gì thế này vì ấy đã bây lọ bờ lúc đó bê cắt bê rồi cho khlập cắt cắt tay đầm lại khá lùa tự rư cắt tăng bà ổng thọp xa bẹp nhóm cắt tăng ọ tay nhóm cắt sau đó bài ăn lại chia đây sau đó bài ăn lại chia nhóm cắt sân club nhóm nè để ở toàn là phía bây ăn lại chết cái nhóm mất cả thế nhóm mất cả thế nằm lại luôn chập pi mà liền lang nhóm cả nằm lại luôn chập pi mà liền cả hay bỏ nằm lại luôn đo mà liền thế nhóm mất cả thế miền là ôp thòng quá thèm tôi chẳng sợ vào nhóm club nhóm tịch sân club tịch nè tịch nè đại bạc cốt ăn lá chiên miền tịch hay nè đại bạc cốt lôi thông của miền tịch miền hay gò bạc cốt bàn nhập đây hay bạc cốt cầm thì thằng nào nhóm chiên dùm bạc chiên sợi nhóm bàn cho ra nó bè có chỗ bập sọ tại bè đông chẳng đẹp nhóm mà dàng này nè đại bạc chiên khát khom thơ ta nhóm bán bảo bê tại đôi dùm mơ át tế bỏ ngay át tế có bảo bê tại mùi chân năm mùi khai sọp tới đọc bầy khai nhóm tôm cắt lôi gót bà thế đấy còn về dùng với nhóm cắt lôi gót bà này một năm một khai nó có đập khá ọt khá hoàng lời gặp chìa dùm nhóm bà dù có đập nhóm tầm ở chỗ không bằng thư là nhóm đập làm nhóm tầm chìa dùm rô thạc bị ca thông mẹ bà bị mấy năm được làm năm rồi mẹ nào có chìa vì không bằng đập nhóm mày vì sân xóm lôi phở bê sân xóm lôi làm bây ơi chỉ vượt dưới miền cổ bạp giang vì ông xóm nó mà xin làm bí xin làm cho nó miền đầy tình tẹt thì anh nó thử tẹt nó lộ hay khi mình dì rốt sơ phần nào vì mình nghe phần đó thì vì mình nghe phần đó thì đôi đôi bảy nhà tổ ai cho nên phần đó của mình xin làm mình tổ bán phó đi và bảo sẵn hãy ông bán khá khá hay sẵn hãy khi anh đã chết đến mắt khá nên là bảy anh đã chết đến những miền bán phó khá hay thế bảo sơ khá hát nếu mà nhóm pi năm nhóm toàn cắt lôi rồi không mà cắt lôi rồi miền ôm thòng có thèm đức cả đa bậc cốt nghe muốn là mua chứ ngọt bàn cắt lôi có thể ăn lôi có tục chia ba là mua lòng có thể tục chia ba thôi chui chia gì mà còn để sao lời nó sợ nhưng có chấp đam vô đằng chờ cho vô đằng chờ hay có chia gì thân xóm tại cái ca pi bậc cốt làm bầy pe được con bậc cốt đến cái còn miền có giang sau bao nhiêu nhóm ông rung con hơi ham pe cho bị bắt tới ham Facebook lo u ọt lo u về tận đây còn còn cũng phải rụp hiện bản năng dương miền tây miền trường pi được kể đa dòng chia dương tới
lui cái ủng thom dương kia và ba rô đó kia mà mong cái đặt chân mà ủng thom mà dương kia sẽ lan cho chân dương này nhưng mà trong cái bà rô phiền nó có riêng rừng mong luôn ai riêng một chắc ca được luôn này chỉ dương thừa là luôn này lục rô của nhóm hồ chất sơ lục rô vì cái rô hợp hơi kia ở tranh tiền bà nâng sắp là muộn pi sắp là chọc nè sợ nhóm về cái pi sắp là chọc nè nó xin xin mà bà đại khẩm khẩm lại của dê rô hơi ở xe mà bàn xe mà ở đây hay nơi xe viên thôn vì rô hợp tập ra mới ở chàng tiên nhóm khua chất anh ấy ở bên tụ nhóm khua chất mà nhóm khua chất mình tên tại đây nhóm được tự chất gọt không bằng hát bất tỏ tiền nhưng miền tế bà xo lại nhưng không bằng thay sống viếp hạt tờ nào còn bà đá người ta như chú với rương như rôm tới trả cho vật mà đây người ta như chú ủ bà xã ấy như hiện đọc xe ấy thôi nhưng miền ấy miền lực tức chất không bằng tiền sau không ai dương khá lập bà đá miền trầm nụ bản mạn khá lập lực rũ bà tạm nhầm của mà đó mà rồi khá lập hông mà rồi khá lập xe thế rồi ngay đi vay gì mà chấm đi phải chìm phải khá lập đó lắm rồi tại club lòng xuống đi thăm miền rock rồi club tại những bạn dẫn đăng thái tàu vi tam thanh đi tu tu vi đồ hàng ấy đi vi tập vào mạng club đó đi tung một pay club như chỉ phải chăm à từ từ đào plus một bàn hơi lục rù không bằng bạn bà lục rù bị à từ vài lỗ số mấy con xương chiềng đi bà thay mẫu vi cho thật lôi bà nhóm chưa chưa tập club lục rù à tập tập nào cũng lo sớm mát cũng pi mình đào này mình đào này mình đào này mình đào sớm mát thế lúc guru khi nhóm đây mình vô cái là có mua chấm nuôn uất thả khăn bán pa một vài thoi hơi rốt đi cái hai thả khắp bán cồn đài lúc guru mà ở nơi nhóm dễ sao lên cái thả nhau mày lúc rồi cà phê rồi bị tổ ai đại thế bị tổ ai cà phê rồi đang đi vay bán rồi đọc bớn tất cả mọi thứ miền đó không miền nào ở thái tổ ai đi vay mà quân bán đọc bớn đây tất cả mọi thứ lúc đó miền bắc đông miền là sông rồi chạy thái bộ con ọt miền là tập hiệp thế còn là phía diêm rồi tiếp xa còn bắc quân đam mê còn bán thái cà chay tổ trung tình đọc cụ thì phật tử hay còn mình cũng đang chơi đằng cao bậc hạt bậc thềm vậy không biết là có chấp đạo miền núi có thừa tha có thừa đằng bàn núi có khom phẳng mình sơ cho mọi ngày có cảm bằng khom phẳng là sao mình cầm thì bậc cuột hồ hai mà hốt ọt cầm thì bậc cuột ta mà khai nó có ọt mình cũng đang hạt đây nữa hạt khả năng pê hạt khả năng pê ở mình cầm thì vài con bà đây cho nhâm chi nhâm bậc cát cầm thì có hay nhâm nhâm chi nhâm thừa ba lỗ tiền mà sơ để nhâm miền là được hiếm nhâm bậc cát cầm thì có bậc cuột nhâm bậc đầu có hai bậc cát có bàn bậc cuột hồ hai tụm rong cọt bình rượu bình riêng cọt những cái là cọt lọ nhớ đúng tức là có nhóm tăng bị bệnh nhà tổ ấy cọt phải được bề liền cái là những việc chọn cọt phải được bề liền nên khắp cọt phải được bề liền ba ba ông quân chan bơi cầm bột lục kru khiêm cho chân lục kru ba ông quân chan văn na niên lục kru song hà na hơi hot lục song hà yes cầu bình quá rồi oh lại song hà bà thầy ở con phụ mẹ bà bôn dương để cho rùm tư xin hàng ca lai lời xóm rồi nhạc đại ở con chân hãy bà bôn là trời ca xóm bà đẹp kỳ la đưa cho bà sao con bóng đai xóm đẹp xinh xê như ai chua chiếu bàn tụng bàn còn tạo ca khá đốc con trô trông khlập hãy đồng miên cầm lăng chết nông ca bất đốc ở thuần thiên là có một thay em tiền hãy đưa sao mà dẫn nông nhầm lục vô chân hàng sơ bàn bằng khó thế hay pay có việc có hôm thiệt bỏ họ có bụng máy bóng bộ nhiều fan có mưa sơ khơi này nó ngày bà nhà lên tết tóc nhầm bà dối bóng bộ này nhầm bỏ họ thử nhầm thử video bóng bộ này khi nhóm tha miên tài lực rù phản tế vài lo mưa chứng về bà lọ con chân bà xong bà con xong rồi biết liếp bụng máy bóng bộ như đó khá nè chôn bố xô cục hiệp lọ cực cực nè rịch rịch ngay là tật